Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 22 daw kaji 34 kaw na 40. Shanhte hta na tara sara langai mi gaw, ga san langai hte shi hpe chyam yu nna, Sara e, dai hkang da ai tara hta na ahkyak htum tara gaw gara mahtang rai ta, ngu wu ai. Yesu shi hpe, Na a Madu Karai Kasang hpe na a myit masin salum mahkra, na a myit masin mahkra, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na myit dai. Dai gaw ahkyak dik htum ai tara hte tara masat langai mung rai nga ai. De hpang, na tara mung dai hte bung ai, na htingbu wa hpe na hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga ai. Ndai hkang da ai tara lahkawng hta hkang da ai tara yawng hte myihtoi ni a matsun ni yawng gumhpawn da ai rai nga ai, ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni a chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, ahkyak dik ai tara lam hpe chye la lu ga ai. Madu Yesu a tara kanu lam hta tsawra matsan dum lama ai tara gaw, tara lam ni hta na kaba dik tara hte shawng ningnan nambat langai anhte hkan sa ra ai tara nan re hpe Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun shadum ya nga sai. Tsawra ai myit, love ngu ai ga si langai mi gaw, lam mahkra hpe lachyum rawng nga ai. Jahtum jala ai Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte, n-gun mahkra hte, nyan atsam mahkra hte tsawra ra ai. Bai, shi a kasha ni mahkra hpe mung maren mara tsawra lu ai rai yang e, Madu anhte jaw da ai tara lam ni mahkra gaw, ndai tsawra ai tara lam hta nan lawm taw nga sai rai nga ai. Shing rai, tsawra myit hte masha ni hpe akyu jaw na matu, lam madun ya na matu, mara raw ya na matu, chye madat ya na matu, ndai lam ni mahkra gaw tsawra myit sha madung nan rai nga ai. Ndai lam ni hpe myit masin hta bang da hkan sa let, tara lam ni hpe hkan sa shakut nga ga law. Shing rai, dai ni gaw Sanpra ai Pius shi a poi ninghtoi shani mung rai nga ai. Ndai Sanpra ai Pius a mying hpe la da ai ni yawng hpe mung, kabu pyaw simsa ai poi shani rai u ga ngu kyu hpyi ya dat ga ai law.